Jadi teman-teman ya semua, kali ini saya mau mencoba berbagi untuk cara pengecekan rutin ya hari Sabtu untuk pengecekan skoci ya. Jadi yang kita harus cek adalah oli ya, pertama ya. Kita cek ya. Setelah itu kita kasih oli. Kita kasih oli untuk usapnya.
off. Yang satu ini, angka satu ini adalah baterai nomor 1 ya. Terus ini baterai nomor 2. Kalau posisi ini kita pasang di sini, yang merah ini ya, maksudnya kalau kita pasang ke nomor 1 berarti kita menggunakan baterai nomor 1. Kemudian kalau kita gunakan arahkan nomor 2 berarti kita menggunakan baterai nomor 2. Nah, yang kita gunakan bot ya, atau kita pakai nomor 1 dan nomor 2 paralel ya. Nah, saat memindah jangan lupa pencet ini ya. Kalau langsung kita putar nanti pasti pecah ya. Apalagi kalau kita pakai tangan ini kunci. Nah, sekarang kita lihat ini sudah baterai, kita gunakan 2 baterai ya. Ini menyala nggak ya? Nah, posisi baterai ya, coba kita lihat. Nah, ini baterai ya, ini ya, menyala ya, menyala ya. Ini tandanya baterai sudah ready. Sekarang kita start ya. Begitu ya. Nanti setelah itu kita stop, baterainya kita kembalikan ke off. Pencet ya, jangan lupa ya. Nah teman-teman, itu tadi tahapan pengecekan mesin untuk Sekoci ya. Jadi tahapannya dari awal sampai kita stop. Jadi sekian dan terima kasih. Semoga video ini bisa bermanfaat ya.